Красноармейскинчи гимназире вара пӗрремӗш класра вӗренекенсене Яковлев хунавӗсем пӗрлӗхе йышӑнасси йӑлара. Кӑҫалхи уяв уйрӑмах тӗрлӗ енлӗ иртрӗ. Ачасен уявӗ ашшӗ-амӑшӗн, аслашшӗ-асламӑшӗпе кукашшӗ-кукамӑшӗн уявӗ те. Ҫавӑнпа шкула ватти-вӗтти капӑр чӑваш тумӗпе килнӗ. Пӗр харӑсах темиҫе класра маҫтӑр сехечӗсем пыраҫҫӗ. Пӗринче чӑваш тӗррин вӑрттӑнлӑхӗсене алла илеҫҫӗ, тепринче йывӑҫран шӑхлич ӑсталама вӗренеҫҫӗ, виҫҫӗмӗшӗнче вырӑнти ҫыравҫӑсемпе тӗлпулу иртет. Пирӗн шкулта Волкова халалланӑ этнобед музей ӗҫлет. Ҫав музейра экскурсисем пычӗҫ. Яковлев кабинетӗнче чӗр уроксем. Унтан учитель-ветерансем Яковлев патӗнче Чӗмпӗр хулинче пулса курни ҫинчен каласа кӑтартнисем те интереслӗ пулчӗҫ. Хӑш-пӗр асламӑшӗсем ал ӗҫ тума вӗрентрӗҫ, хӑш-пӗр мастер урокӗсем пачӗҫ. Уроксем хыҫҫӑн шӑпӑр кӗвви уява пухӑннисене вӑйӑ картине йыхравларӗ. Аслисем вӗрентнипе ачасем ӗлӗкхи чӑваш юррисене юрласа вӑййисене выляса савӑнчӗҫ. Сцена ҫинче вара Иван Яковлев вӗрентекене халалланӑ концерт пуҫланчӗ. Вӑл чӑвашӑн улӑпӗ те паттӑрӗ, пӗлнӗ, уҫнӑ халӑхӑн чунне, ун ятне тӑванлӑн асӑнатпӑр-и, чыс кӳретпӗр ӗҫченсен ҫӗрне. Республика шайӗнче иртнӗ «Эпир Яковлев мӑнукӗсем» ӑмӑртӑва хутшӑннӑ ачасен пултарулӑх ушкӑнӗсем Иван Яковлевич калавӗсем тӑрӑх хатӗрленӗ инсценировкӑсем кӑтартрӗҫ. Унӑн хайлавӗсене чӗрене тивмелле вуларӗҫ. Кашни класс куракансем валли ятарлӑ юрӑ-ташӑ хатӗрленӗ. Никоноровсем, сӑмахран, ҫемйипех пултаруллӑ. Ашшӗпе амӑшӗнчен, вӗсен виҫӗ ачинчен тӑракан ушкӑн пухӑннисене тӑванлӑх юрри парнелерӗ. Газ уҫлакан станци ҫумӗнчи Андрей Тюмеров ертсе пыракан «Шурӑмпуҫ» ача-пӑча фольклор ансамблӗ чӑваш халӑх юрри-ташшине, йӑли-йӗркине, ӗҫӗ-хӗлне сӑнарлакан сюита кӑтартрӗ. Красноармейски шкулӗнче тӑван культурӑна юратакан, ӑна ытларах пӗлесчӗ тесе тӗпчекен ачасем вӗренни куҫкӗрет. Чӑваш Республикин патшалӑх чӗлхи чӑваш чӗлхи тесе 100 проценчӗпе ашшӗ-амӑшӗсем ҫав предмета суйласа илчӗҫ. Эпир пурте кӑмӑллӑ чӑнах та. Мероприятисем ашшӗсем, амӑшӗсемпе пӗрле терӗм, кукашшӗ кукамӑшӗсем иртеҫҫӗ. Нумаях пулмасть кӗркунне Волковӑн юбилейне каллех паллӑ турӑмӑр. Пӗтӗм ача хутшӑнчӗ темелле. Пилӗкҫӗр ача патнелех пурте хутшӑнман, ача юлмарӗ. Уява вӗҫлесе Яковлев хунавӗсем пӗрлӗхре тӑракан ачасем ура ҫине тӑрса аслӑ вӗрентекенӗмӗрӗн халалне ялан асра тытма тупа турӗҫ. Чӑваш чӗлхине хаклама, тӑван халӑха, ҫӗршыва чунтан юратма, тӑрӑшса вӗренме, ырӑ чунлӑ пулма, ваттисене хисеплеме сӑмах пачӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Игорь Ульянов.